Nicodemo. Duman sa lantad an halas, initaas ni Moises, siring man an aki nin tao, iitaas tanganing an gabos na magtubod sa iya, magkaigwa nin buhay na daing kasagkoran. Ang Diyos na muot nagayo sa kinakban. Kaya itinaunyaan sa iyang bugtong na aki, tanganing ang nagtutubod sa iya, dai mawara, kundi magkamit kan buhay, na daing kasagkoran. Huli ta sinugo nin Diyos ang sa iyang aki sa kinakban, paghukom. Ning ang kinakban, huli sa iya, makaligtas. Ang nagtutubod sa iya, dai pinaghuhukuman. Alagad, ang dai minatubod, pinaghuhukuman na. Huli, habong magtubod sa ngaran kan bugtong na aki nin Diyos. Ang paghukom, iyo ini. Ang liwanag na padigdi sa kinakban, alagad ang mga tao namuot sa kadikluman, orog kisa liwanag, huli tamaraot at natatakot sa katotoohan. Ang nagigibo nin marahay, minar, tanganing mahiling an sa iyang mga gibo, huli taan mga gibo, sosog sa kabutan nin Diyos. Marahay na bareta nin sa saro sa challenging na gibo kan padi para sa sakuya, iyo an apudon tanganing magserbe sa mga naghihilang sa lambang request nin pag-ulyo. An padi nagduduman sa pamilya, sa harong, lalong-lalo na kunyaon sa komunidad, asin digdi niya, nanunumpungan an mga tugang na nagsasakit, darakan paghelang. Kaya sinasabi ko na challenging, ninhuli tabakong madali ang mag-ataman sa mga hihilang, sa mga nasa kadifisilan nin buhay. Dipisil siya, alagad maugma. Challenging, alagad fulfilling. An magdulok, magrani sa mga naghihilang. Bako sa nagayod sa mga naghihilang, nagtutubod ako sa isay man na tao na magrani sa padi, asin magpahayag kan sa indang kagabatan. Problema sa pamilya, problema sa minsan nga ni pangwarta sa padi. Gusto lamang gayon makakaulay nin padi. Igwa lamang mapahayagan kan sa indang kagabatan sa padi. Kaya, masasabi ko man na ang mga eksperyensyang ininin padi, sarong dipisil asin maugma na eksperyensya sa ministeryo bilang nahihiling ko na ang tao palan maluya, siring na ako maluya man. Na ang tao palan, igwang dinadarang kagabatan, na ang realidad palan kan sarong tao, iyo na siya tikapo. Ang realidad palan kan sarong tao, na siya sa iyang mga problema, asin kasakitan, asin sa iyang pinag-aagihan na kadifisilan, kaipuhan niya nin sandigan, or sarigan sa Bicol, sarigan. Gabos kita nangangaiponin pagsarig, or sa tao na pwede natong masarigan, sa eksperyensya kan tao, sa satuyang mga inaagihan na kagabatan sa buhay, kaipuhan tapalan ang sarigan. Ninulita na mamatiita na maluya kita. Ninulita na mamatiita na kita palan, igwang kaluyahan. Ninulita igwit kita maluya, kita may kadifisilan, tanin sarigan. Kitang mga tao, gulpian, pwedeng masarigan. Barkada, kapamilya,
Mga importante ini. Nagsuportakan pamilya. Kaya ba na nagyud dyan ang resources, kwarta? Kaya ba na nagyud dyan ang puder, kapangyarihan? Sinasarigan taman ang puder. Sinasarigan taman ang satuyang mga koneksyon. Sinasarigan taman ang satuyang mga kaibanan. Minsan ang karangyaan nagiging sarigan taman. Sa satuyang mga kaluyahan, minsan pinapanutaan sa dirita kung anuman tanganing maghiling sana nakitapalan bakong maluya. Kaya nagiging sarigan ang mga ini, kwarta, puder, karangyaan. Pwede man po na maging sarigan ta ini. Mga relasyon ta sa tutuyang pamilya, sa mahal niya to sa buhay. Sa paghiling ko ini marahay na sarigan. Alagad kung nihilingon po niya to ang ibanghelyo ngunyan. Ngunyan, Letare Sunday. Naguhurop-hurop kita sa pagrani kan kamahalan. Sa ibanghelyo ngunyan, sa ebanghelyo gikan kay San Juan, tinutukdo kita sa sarong sarigan. Sa buhay niya to, sa kaluyahan niya to, sa kasakitan niya to, tinutukdo kan simbahan. Asin man mismo kan Domingong ini, uto, sarigan, si Kristo. God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believes in Him might not die, but have everlasting life. Iyon yan sarigan. Pamuso ining teksto sa Biblia, John 3:16. Ini tinataram, kan lambang saro sa tuya, tinataram kan mga tugang nyato sa luwas kan katolikong simbahan. Ang Diyos padangat ang mga tao, kaya pinadara niya sa iyang bugtong na aki. Tanganing si isay man na magtubod, faith, magkaigwanin buhay na daing kasagkuran, sarigan, kaligdasan. Gusto ko po ngunya na darahon kamo, na ituruog taan sa tuyang pagkasabot sa krus ni Kristo. Pinapagirumdum kita sa krus ni Kristo, sa iyang pagkamuot, nagkakaigwa kita nin sarigan. Ako yan maraot. Marahiman na sarigan, kung igwa kitang mga resources, tipon-tipon, na kwarta, nakulang tabang man yan. Ang sa tuyang mga koneksyon, ang sa tuyang puder, ang sa tuyang influensya sa tao, mga sarigan man ini, alagad mayo nang maurog pa sa sarig kan Kristong Jesus, ang aking bugtong kan Diyos. Ipinadara niya ang sa iyang bugtong na aki sa satuya gabos, tanganing tubudon, tanganing sa pagtubod na iyan kay Kristo, magkaigwa kita nin sarig. Kaya ngunyan mga tugang, mabuhay man lugod sa satuyang mga nagsisimba ngunyan. Yaon man dyan sa harong, sa inman kamo ngunyan nagdadangog sa misang ini. Si Kristo ang sarigan kan sa tong buhay. Iyo ini ang pagirumdum kan Letare Sunday. Nakitaman lugod, mahiling si Kristo, na ilaag niya to si Kristo sa sentro kan sa tong pagkabuhay, asin siya ang magayon na maging pundasyon kan sa tuyang pagkabuhay. Siya ang pundasyon kan sa tuyang poder, siya man ang pundasyon kan sa tuyang mga relasyon, siya man ang pundasyon kan sa tuyang mga koneksyon, tanganing igwang sarig, ang sa tuyang mga pinapangaputan na sarig sa buhay ta. Takun mayo si Kristo, mayo ang bugtong na aki kan Diyos. Sabi po duman sa Ebanghelyo, pinaghuhukuman na, tahabong magtubod. Buot sabihon palan, ang satuyang pagtubod sa mahal na kagurang ng Hesukristo, dakulang biyaya sa lambang saro na naghahanap nin sarig sa pagkabuhay. Sa imong paghilang,
Kung ikaw man igwang kanser, kung ikaw man bedridden ka sa imong harong, pirang taon ka na, naday ka nakakaluwas, nakahigda ka sana, itinutukdo sa imo, ansarig sa imong kamugtakan. Si Kristo. Si Kristo. Nagaagi ka man ngunyan, nin kadipisilan sa imong pagkabuhay. Nagkakaproblema ka sa imong relasyon, sa imong agom. May problema ka sa pamilya mo. Dai maayos-ayos, nagkakariribok. Minhuli sa mga rason na dai taaram, asin dai ta nasasabutan. Suntok sa buwan gayod minsan, ang mga solusyon sa mga problema ta. May problema ka sa kwarta, utang mo wala tuo. May mga problema ka sa mga tao, hinahanap ka ninda. Alagad ika gusto mong magtata, dai mo kayang atubangon sinda. Minsan mayo ka ng masasarigan. Uya si Kristo. Uya an aki kan Diyos. Si isay man an magtubod sa iya, magkakaigwa nin sarig, asin kaligtasan, nin satong pagkabuhay. Pinunan ang ebanghelyo ngunyan, kan istorya ni Kristo kini Nicodemo, sa Romadunong, na para adal, kan banal na kasuratan. Sinabi duman sa lantad, si Moises itinaas ang krus, itinaas ang halas, asin si isay man na maghiling sa halas, magkakaigwanin kaligtasan. Mararahay. Maghiling sana. And agiyat